Bonjour, mesdames et messieurs. Ici André Beaupré à Iqaluit, au Nunavut, dans l'Arctique canadien. Aujourd'hui, j'aimerais vous accueillir ici pour un événement tout spécial. Aujourd'hui, nous célébrons la Journée internationale de la francophonie, mais également la Journée internationale du bonheur. Alors, je me suis dit, quoi de mieux qu'un festival de poésie arctique. Alors, aujourd'hui, nous aurons la chance de contempler et d'entendre des poèmes rédigés par des gens de tout âge. Notre poète le plus jeune a 5 ans. On a des jeunes adolescents aussi, on a des jeunes adultes et on a aussi des gens matures et même des gens plus âgés qui ont participé à cette première édition. On est très honoré par cette première édition qui inclut un monument national au niveau de la poésie franco-canadienne. Alors, c'est vraiment avec grand honneur qu'on a accueilli le poème de Gilles Vigneault pour cette première édition. On a aussi eu la très grande chance aussi d'avoir la participation d'un rappeur et poète québécois, Webster, qui a bien aussi contribué à cette première édition. Et j'aimerais aussi en même temps en profiter pour remercier tous les poètes et poétesses qui nous ont soumis les textes pour cette première édition de festival de poésie arctique dénommé Mots sur la toundra. Alors, c'est sans surprise si aujourd'hui on se trouve dans la toundra, dans la région de Iqaluit au Nunavut, dans l'Arctique. On est à près de 64 degrés de latitude nord. Alors, ici, nous sommes la première journée du printemps et on est très chanceux. On a eu un redout aujourd'hui au lieu du moins 50 qu'on avait la semaine dernière. Aujourd'hui, on est chanceux. On est dans les moins 20. Alors, nous avons des belles conditions pour cette première édition des festivals de poésie arctique qui est les mots sur la toundra. Alors, sans plus tarder, j'aimerais qu'on débute la projection. Bien simplement vous dire que pour cette édition, nous avons mis en fait tous les poèmes reçus dans une trame vidéo afin que le texte défile devant nous sur le paysage. Il faut savoir qu'il faut être dans la bonne orientation pour bien voir le texte. Si on le regarde si on se trouve sur les côtés, par exemple, le texte va sembler difforme, mais en même temps, ça fait aussi excessivement très poétique. Alors, mais quand même, donc, pour que tout le monde puisse bien voir et entendre les poèmes qui ont été soumis, je vais lire les poèmes au fur et à mesure qu'ils seront projetés sur la toundra. J'espère bien rendre hommage à ces poèmes qui nous ont été partagés aujourd'hui. Alors, bon visionnement, bonne poésie et que l'amour de la langue et de la vie soit célébré aujourd'hui en cette journée internationale de la francophonie et de la journée internationale du bonheur. Bon visionnement. Préface. La nuit s'évapore, des rayons percent, un oiseau somnole sur un pommier qui le berce, une fenêtre. Un homme dans son atelier secoue la poussière d'alphabet de son tablier, éclat de rimes sur le plancher, une seule lampe sous laquelle il est penché. Une main tachée d'encre remonte la branche de ses lunettes, le temps lui-même le taille sans toucher l'ambre de ses prunelles. Tapis dans l'ombre, une idée le guette. Elle ondule vers le tabouret, saisit son coude et puis le guide sur la table. Les mots sont frénétiques, fraîchement sortis de la source, remontent la nappe phréatique et puis ils dansent, s'agitent sur le papier, coursent entre les lignes. Survient un L et son grand pied, le O roule, suivi de près par un C, titubant derrière un Y, tente de se redresser patiemment. La plume, elle,
les assemble au bout de sa pointe, cisèle une forme et la façonne impitoyable. Plusieurs seront biffés, elles veulent éviter le drame, elles fuient ou tentent de se rebiffer, elles se chevauchent dans la cohue, un fouillis illisible. Le V ne s'apparente qu'au U, tout de même, il reconnaît sa main. Les phrases comme des sillons, ainsi l'essence elle est semée, un son mûrit, résonne et il le cueille, poussé d'un monde à l'autre, au fond de sa paume il l'accueille, comme le lierre et le tuteur, il suit la ligne le long d'une feuille, premier balbutiement, chuchote un air et puis bafouille, avec le temps il prend de l'assurance, porté par le flot, et le vocabulaire se rince, ils sont nombreux à s'enfiler les uns aux autres, maintenant indivisibles, le vent sommeille dans les roseaux, un grand totem s'élève et puis mature, porter la marque des cicatrices comme des ratures. Que fera-t-il de cet être qui l'a fait naître? Rien. Il la libère par la fenêtre. Ali Ndiaye, alias Webster. Un repos bien mérité. Après toutes ces randonnées à traverser volcans et palmiers, murs de béton et trains souterrains, je me repose. Quand je vois toute cette neige tomber du ciel, quand je marche sur ces montagnes décorées de statues de pierre, quand je me retourne et te vois protéger mes pas de tes yeux, quand je comprends que je suis à la maison. Mon igloo a la forme d'un abri dans l'Arctique, d'un homme dans la maison beige, d'un cahier ligné bleu, d'un manteau chaud, d'un moment sans mots. Je suis à la maison comme si je n'avais jamais quitté. Émilie Chabot-Lagacé. Blizzardé. Les rafales balaient le paysage de mon âme. Mes pensées cristallines dansent sous le vent arctique et virevoltent comme des aurores boréales. Des brumes de glace tapissent mon horizon qui défile autour de moi, course folle de lumière qui se précipite vers le néant. Réflexion obscure disparue dans un vide arctique, souffle, vent, souffle. Souffle fort sur le camoutique de mon âme. Libère-moi, emporte ces ténèbres là où personne ne va, pour que le soleil revienne sur mes terres glacées et que l'émerveillement renaisse en flocons de neige sous le vent. Souffle, vent, souffle, emporte-moi au firmament, pour que je danse avec les étoiles de glace et de feu. Souffle, vent, souffle, souffle dans mes ailes de grand corbeau. André Beaupré. Jouer dans la neige. Je construis un beau château. C'est très amusant. Matisse, 10 ans. Léger, blanc. J'aime faire d'efforts pour une guerre de boules de neige. J'aime aller au chalet. J'aime quand on fait une course avec le mini skidoo. J'aime jouer dans la neige, belle. Médéric, 5 ans. La neige tombe sur moi. J'aime le froid et la belle neige. Le vent vole sur moi. Marie-Ève, 8 ans. Blanc comme noir. Mars. Le froid taillé en Hercule, la neige qui pleure, le vent qui s'obstine, les journées fainéantes, une saison qui n'existe pas, l'hiver un peu, le printemps peut-être, Lupernac probablement. Il murmure, tout est blanc. Pourtant, le soleil ambré aveugle la banquise. Le ciel azur chante « Liberté !»
un sciant plus timide a mal à la fête, une ligne violacée tranche l'horizon, un nimbus étouffe une âme. La neige, loin de l'Immaculée, reprend son souffle et s'essouffle, meurtri par le temps, il s'arrache à elle. Les cristaux pullulent la toundra, en vain, les roches, rouille ou cognac, expirent, l'herbe mielée danse à travers le temps, le lichen turquoise rêve des Galapagos. Il dit, tout est blanc. Il cherche dans la pénombre son souffle, s'essouffle, le regard vers le sud, sa crinière blanchie. Il avait raison. Cynthia Durand. Au revoir, Boréal. J'ai pris mon baluchon pour une terre inconnue, un désert de glace sur une toundra à perte de vue, là où l'humanité a survécu avec rien, rien volé par des étrangers gavés, peuple meurtri, labouré par des colons affamés, âme torturée et tatouée de sillons imposés. Malgré tout, ton regard porte une étincelle, celle d'une humanité oubliée qui veut renaître de ses cendres. J'allume un grand feu de joie, au milieu de nulle part, et y jette le passé imparfait, brasier d'erreurs, de blessures, de haine et d'incompréhension. Les flammes s'élèvent au firmament, dansent avec les étoiles et enfantent d'au revoir Boréal. André Beaupré. Une chanson blanche. Cherche ces couleurs, une chanson penche au bord de mon cœur. Sauvage mémoire, me reviendrez-vous comme de nuit noire le regard du loup? J'ai repris mon arc, rempli mon carquois, le loup est tout à l'étroit dans son parc, le musée ouvert est un piège à loups, j'avertirai les hiboux cet hiver, et vous, et vous. Le loup en réserve entend ma chanson l'énerve, disait Radisson. Perdu tous mes pièges et perdu mon temps, sur la même neige, le loup va boitant. J'ai repris mon arc, rempli mon carquois, le loup est tout à l'étroit dans son parc, le musée ouvert est un piège à loups, j'avertirai les hiboux cet hiver, et vous, et vous. Avec mon langage, mes mots transparents, je bâtis des cages pour les survivants. Enfants millénaires, réapprenez-nous à toucher la terre, à faire un igloo. J'ai repris mon arc, rempli mon carquois. Le loup est tout à l'étroit dans son parc. Le musée ouvert est un piège à loups. J'avertirai les hiboux cet hiver, et vous, et vous. Gilles Vigneault. Premier festival de poésie arctique, Mots sur la toundra, tenu à Iqaluit, au Nunavut, le 20 mars 2020. Bon, allons-y. Allons dans cette toundra pour trouver un endroit pour projeter nos poèmes.
Ah, que c'est cool, man. Que c'est cool. Que c'est cool. Que c'est cool. C'est magnifique. C'est poétique. C'est vraiment... C'est merveilleux. Un homme dans son atelier secoue la poussière d'alphabet de son tablier, d'éclats de rimes sur le plancher, une seule lampe sur laquelle il est penché. Festival de poésie, Mots sur la toundra, à Iqaluit au Nunavut, le 20 mars 2020, première édition, mais je vous garantis, ça ne sera pas la dernière! On va sûrement le refaire l'année prochaine et les années d'après, j'espère bien.